Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ бахастой ӕрыгон дзӕуджыхъӕуккаг спортсмены. Уый минутмӕ 4 секундмӕ ӕрбадт 100 хатты. Йӕ кармӕ гӕсгӕ йӕ къухы бафтыд ног рекорд. Цӕмӕй йын йе нтыстдзинадӕн аккаг аргъ скӕной, уый тыххӕй йӕ хъуыд домӕнтӕ баххӕст кӕнын. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ходы Русланыл цӕуы 6 азы. 2 азы размӕ йӕ ныййарджытӕ ӕрбакодтой тхэквондойы секцимӕ. Хуымӕтӕджы нӕ. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй сӕ хъӕбул йӕ карӕн сывӕллӕттимӕ ӕмбӕла, уыимӕ ма цӕмӕй йе нӕниздзинад дӕр фӕхъӕддыхдӕр уа. Русланы тынг фӕндыд базон тхэквондойы сусӕгдзинӕдтӕ, уымӕ гӕсгӕ йӕхиуыл куыста. Йӕ удуӕлдай фӕллойы фӕстиуджытӕ та сты ахӕмтӕ. Ӕрыгон спортсмен хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Уый 1 минут ӕмӕ 4 секундмӕ 100 хатты ӕрбадт. Йӕ кармӕ гӕсгӕ уый у ног рекорд. Я приседал. Дзырдтой мын, раст куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы ацы фӕлтӕрӕн, уый. Фыццаг хатт ӕрбадтӕн иу минутмӕ дыууын секундмӕ 100 хатты. Уый хӕдзары. Уӕд ма-иу мӕхиуыл бакуыстон ӕмӕ мын иу минут ӕмӕ 4 секундмӕ рауад. Цӕмӕй йын йӕ бӕрӕггӕнӕн фӕнысан кӕной, уый тыххӕй йӕ хъуыд цалдӕр домӕны баххӕст кӕнын. Фыццаджыдӕр, йӕ астӕуыхъӕд хъуамӕ уыдаид раст, бӕлвырддӕр та 90 градусы. Къӕхтӕ дӕр равӕр-бавӕр кӕнӕн нӕй. Алы ӕрбадты хсӕн дӕр 3 секунды. Цӕмӕй ацы ӕнтыстдзинад Русланӕн йӕ къухы бафтыдаид, уый тыххӕй йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ чысыл богал афӕдзы рдӕджы дӕргъы сӕрмагонд тренировкӕтӕ кодта. Йӕхиуыл куыста. Стыр ӕххуыс ацы сӕрӕнгуырдӕн уыдысты йӕ ныййарджытӕ. Я хочу выразить огромную благодарность. Нӕ тренер Алик Бучукурийӕн раарфӕ кӕнын, уый йӕ цард снывонд кодта нӕ сывӕллӕттӕн раст фӕндагыл сӕвӕры, уый фӕрцы свӕййынц ӕцӕг чемпионтӕ дӕр. Русланы тренер Алик Бучукури ӕрыгон ма куы уыд, уӕд йӕхӕдӕг дӕр ацы спорты хуызы архайдта. Фӕлӕ ныр 15 азы дӕргъы сывӕллӕттӕн спорт уарзын кӕны, ӕнӕниз цардыуагыл сӕ ӕфтауы. Кусы тхэквондойы тренерӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ кусы алыхуызон кары адӕмимӕ. Дихгонд сты ӕртӕ къордыл. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не систы уӕлахиздзаутӕ. Зӕгъӕм, йӕ хъомылгӕнинаг чызджытӕ цыппарӕй систы Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ бахӕссыны аккаг. Иу къахыл бирӕ хатты ӕрбадын сӕ къухы бафтыд. Данный рекорд мы Хуымӕтӕджы нӕ фӕуӕлахиз стӕм, зӕрдыл дардтам Уӕрӕсейы рекордты чиныджы домӕнтӕ. Ахсджиаг бынат дзы ахстой, нӕ архайӕг йӕхӕдӕг дӕр цы миниуджытӕй ӕххӕст у, уыдон дӕр. Тагъд нӕ кодтам, фӕнды нӕ нӕхи ӕмӕ цӕттӕ кодтам авд-аст мӕйы ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – фӕуӕлахиз уӕвын. Алик Бучукури йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын стыр удӕнцой хӕссы сывӕллӕттимӕ кусын, се нтыстдзинӕдтӕ та йын балӕвар кӕнынц ӕгӕрон циндзинад ӕмӕ амонд. Уыимӕ ма зӕрдӕ дары, Руслан ацы спортмӕ дарддӕр дӕр ахӕм бӕрнон цӕстӕй куы кӕса, уӕд йӕ къухы бафтдзӕн стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.